Revelation hina khanaowa lairikna, ishina Genesis wui eina rāshungla rāningshi, 2015 wui khanaowa kachāng khaniwui lungli, hi makupsangrarni khala kupkhavai hotnāsa. Kha Revelation hi ngunlāk eina chukkhamaja chitharan, New Testament wui canon hili chronicle order eina katonga arrange masāmana. Letter kapi kharepana rida kasang, kapi khanaopana naoda sang machila, kapi khanaobingna ridali sanghao, kharebingna khanaoli sangkahai leiser sālala, hiwui order li ngarānkahai mathālāk kahai chiya, khareli rimeikapta Jishu Khristawui ministry, awui mirin hi gospel matili record sāmi. Chieina church wui history pa hi kakhaneli rāngasaka. Laga kathuma sharukli epistles bing, letter kapikahai, makuda akha hi mathang sāda church wui shitkasang, church wui kharing kharak shongzawui vang kapisangmi. Laga naomeikapta phongkhami Revelation kachipa hina matailāk eina Jishu Khristali focus sālaga climax chili khuirā kajina. Chieina Revelation kajiwui lairik hi mi kachungkhana pālaga chungphungpai. Kala Revelation kajiwui lairik eina Bible kapikahaiya New Testament khangatei ngatei hanghao. Hili ngaraichā kaji thāda phraseology kaikha zangki kaji, images kaikha zangki kaji Old Testament li, Daniel, Ezekiel, Isaiah, hibing hiwui tui, kala azak, chikathā images bing chiya khangarui zanga. Kha hipa hiya ngatei hangkahai dala. Chila maram leilaga ngatei khangasakna. Chieina ithumna hi kapā atam tharan mi kaikhawui emphasis hi ngateida zatthuihaoda, Revelation hina pung pāla kaikhava mapāngailui zanghao. Kaikha obsess sālāk eina hi decode sālaga, hiwui azak hina khayang, number hina khayang, akhon hina khayang kajipa chi khalatlaga thāda minute sālāk eina vālaga vānguithui kahaila zangkap papamma. Chieina ithumla arui ishina matuiki kaji exhaustive sālāk eina vāshunglāk eina mamatuirar sāmala pai. Kha thāda zangda khalei Bible kaji Revelation hi ishiwui church wui vang shitkasangbingwui vang sharuk mazangmala? Chiakha iya zanga da hāngngai. Chieina Revelation kaji tui hi kachangkhatpava Latin tui eina derive kasāna. Revelatio eina kharāna. Kha hi Greek tuiliya Apocalypse da shichinthuihao. Matailāk eina Revelation wui haokaphoka tui Apocalypsis kaji hina Greek tuiliya chieina shichinthuihaida Revelation kaji, Apocalypse kaji, chieina Revelatio kajiwui khamataiya kakhalatpava unveiling kajina. Sākhamhaida khalei chi kala khami, chitheikhami kajina. Hi khanaowa atamli rāshokki kaji matailāk eina eschatology wui maramli chungmeiya. Kathā sālala arui kapida khalei atam chiwui sharuk zanglāk kajina. Hi kakapi hi Jishu Khristawui sākhangatha sākasā John na kakapina. Laga ali ana kakapi atam hili scholars kachungkhana ngatei ngateida ngayat ngarok sālala katonga chungkhameibingna shitkasangpava Emperor Domitian wui atamli kakapina kajipa hi chungmeidana shitsanga. Nero wui atamli persecution chi yangakha awui eina kapini kajiakha zingkum chi thaknai. Chieina ana kapida khalei hi 80s wui eina 96 wui marakli kakapina. Laga matailāk eina ana lairik hi kakapi atamli, ava island nao akhali lungkuimang kaji island nao akha Aegean wui ngayili khalei island Patmos kaho apam chili, ngayina kuinam kahai kaphungnao chili apam sāi. Laga ana chili kapamwui maram chi khiwuivang khala jiakha Khristawui awui mirin, awui ringkashok, kala ana latrāluiki kaji maram hili, ana khangachee maleilākla panglāk eina pao hākashokwui vang eina, ali khangatei mainland wui phātopli masangla isolate sālaga, ngatei hāngkahai island chili vāhai kahaina. Ana hili pamda leilakha, Varivarana ali Jishu Khrista mangā eina rāmatuimilaga, matailāk eina Asia wui alungli leida khaleiya church shini hi Ephesus na island li nganaimeikap, chieina mathang mathang kasumlaga church shini hi kālaga tung eina kuitāluilaga athum hi sorok eina mathālāk eina ngasunserlaga communication chi khangasunna apamna. Athum china atam chitharan Rome wui government li zangngasā Asia, matailāk eina Asia Minor li khaleiya churches bing hina Rome hi atam akhali okathuiwui zimi kashok eina zimi katun vāshungchaoda wungram leiya jihaokada, okathui katongwui church wui mathun eina shinili letter hi kapivālaga theingasaklu kaji hi Jishu Khristawui ningkachāngna. Chieina hiwui chapter bing hi aja ngasunna ithumna chapter 1 hili tanghaora. Kha 2 eina 3 kakā chitharan, arama mathang mathang hiwui lairik hili matailāk eina Apocalypse kaji lairik hi, hipa hiya symbol hi chungna kajina. Awui tui hi prose wui thāda kakapi thāda sampat eina makapila. Ana kapida khalei hi chānjam sāda Revelation hi zangkapā tharan, nana matheilāk kaji sāyur azak zangda leida. Dragon zangda leida. Shanao zangda leida, chānjamwui eina. Chieina lion zangda lei. Yaonao zangda lei. Chānjamwui tuina. Hili leida khaleiya sikuibing ranu, zangda khalei plague bing, kazāt rāda khaleibing ranu, hili khongda khalei trumpet bing, scroll chili seal kasā kakhala katonga hi, katonga hi kapā tharan, mi kachungkha hi athang ina kahāng thāda ningli pukhangapā, kaikhanava henlāk eina vāthuihaoda, hiwui ana theida khaleipa azak chieina, number chieina khotshoklaga, event li, person li, history li connect sāmamānlaga, hina, hina, hina da rāhāngkhami tharan, nguikahai kachungkha zang kajina. Chānjam sāda hili mayarnao akha Edward Irving hoda, 1832 li, ana Daniel wui lairik athang ina kahāng thāda Revelation li khanganaiya. Daniel wui lairik hi Hebrew wui text eina, ana munlāk eina pālaga awui commentary kakapi tharan, Napoleon Bonaparte eina Louis the XVI hina tax hi raise kasā mi ngasāra kaji chi anili phenna. Britain atam akhali Vareshiwui lungli achiwui eina yangkha ngacheihaira. Mangāvālāk kahai hipa hina faithful sālāk kahai witness chi British naobingna sāra da awui atam chili ana study kasā tharan phongmi. Kala ana hāngmihai kasā lairik chi pālaga 1867 li Jishu Khristana zingkum 1000 okathuili rāmungki kaji millennium wui haokaphok chi haophokra da ana predict sā kaji. Sāphāphā kaji maningmana. Lairik chi pālaga, azakbing chi yanglaga, ana khotshoklaga, masing chi sanshoklaga, miwui aming chi khuishoklaga hāngda va. Mamashung kajida. Mamashung kajina awui atamli ana kahāng chi, makhangashung chi, latluida, athumna apong khangateina khayamkhuilaga, khayeikhuilaga sāthuikahai ngavai. Kakhaneli masāngrangai jira hiya, nathum kaikha mapharārang sārakha. 1970 li, mayarnao akhana, Hal Lindsey kaho mayarnao akhana lairik akha kapi jina. The Late Great Planet Earth kaji hi ana kapilaga, athang Revelation li kazanga angachee tharā kashok kasā chili yanglaga, kala Daniel lila hāngkahai sāwui angachee tharā chi yanglaga, ana hi kakhalat khala kajipa chi, ana khalat kashok chi khikhala jiakha, hi European Union wui state member bingna. Ana kakapi atamli tharuk leisai athum member chi. Chiwui thili 81 li Greece rāzangkahai tharan tharā kapaihaowa. Kha 2001-2 liya 15 kahao. Chieina aja atamliya 98 kahaira aja Union hi. Hi Bible hi pālaga obsessive sālāk eina kazingramwui map yekkashok ngavā kajida. Khamong chi hili, hina hipa hina room chili hi, Paulna hili pamsāra, Silasna hili nganingsāra kaji tākhameina, thāda yekvālaga miwui imagination eina zatvāshum thuikahaiwui danger la leiya kajipa chi ina hāngngaina va. Kha akha songvalala, athang hāngkahai thāda, mi kaikhana, hiya kankhana maleimana. Hipa hi pung pākhavaina. Johnna kashāda hithāda kapikhalei kajipa hi ina shitsanga. Ishi mathang mathang kā kaji eina, thāda Varivarana khamithinga phaptākapai message ya mira kajipa chiya iwui ningli shitsanga. Chieina Revelation hi pāki kaji tharan, Revelation kaji apocalypse, apocalyptic literature pa hi ngateihāngkahai literary genre na kajipa chi mamalaisa. Laga heavily symbolical kajipa chila phaningungngasakngai jina ithumli. Chiwui vang eina hiwui lairik hi kapā hi tharanva, ithumbingna chānjam sāda ana symbol eina kakapi hi, nawui, nana ning eina mik eina visualize kasā tharan, shitkasang kachungkha rānganinglaga athumwui kachon kachar ngavai jimo. Athumwui kachon kachar chi khina charngasakla jiakha chang, yaonaowui ashee eina charngasakki chi. Na visualize sāyangra. Ashee kahungli tara kachon ruriyangla, laga charshi kahai kashok mathei. Mungta kajida. Kathāda ashee eina kachon kashulaga charpaila sai. Chieina literally marakhali ithumna asheeli kachon rurkha chara kajipa shong mavāla, hili kahāng hi Varivarawui katharli kahāngna. Holiness, righteousness li kahāngna. Chieina hiwui holiness, righteousness ya Jishu Khristana thikhami ashee china atone sākhami chitharan, chiwui kathar samkaphang chi symbolically shitkachinna. Chānjam kahāngna. Chithāda ithumna Revelation wui lairik hi kapā atam chitharan, kashap eina tangda ithumwui approach li hipa hiya symbol kachungkha zanga kajipa chi phaningunglu da ithumli phaptāngasakngai themkhameibingna kapihai. Kakhaneli hipa hiya thuikahaila, present la, future la zang. Revelation hi mibingna pālaga athumna translate sāhaora kaji tharan approaches kathum mati leidalei. Laga exclusively chiwui approach eina vāthuikahai tharan limitation lei kajina. Chiwui eina group akha hili hiwui approach view akha hiya preterist view da hoi hibing hi. Hibing hiwui matailāk eina kakhalatwui alung hili athumna kahāngva Revelation li kapikahai katonga hiya Roman wui empire chi sākashimān chili atanghaira chi athumna hāngda. Athumwui phap katāli. Laga hili matuida khalei kachungkha hi chānjam eina kahāngla Roman wui emperor bingli khamatuina da athumna athumwui ningli phap katāli Bible li kazang chitharan chithāda kazang ngavai. Chiwui kaikhanava futurist view da. Kaikhana ho, first chapter chieina second chimang kathum chili langhaiakha khangatei katonga future wuina. Hiya immediate before the parousia kaja kingdom, wungram chi marāranglaga immediately shokki kashibingna da future wui eina haiserhailaga hi mashokrang kaji thāda athumna Revelation hi kapābing ngavai jina. Chieina athum kaikhabingnava historicist, mai Jishu Khristawui first advent, John eina haophoklaga Jishuwui second coming wui alungli shokki kaji otshotbing katonga hi hiwui alungli mahākhamina kaji chi mashung sālala. Arama athang ina hānghai chānjam chi athumbing hinala extremely miwui aming chi khui, awungawui aming chi khuilaga hina hina da khalat kashokli nguikahaila lei kajina. Chieina view akhamang eina kazat chitharan sak kajina. Chieina hili ithumna theiki kaji approach li, hili past la zanga, present la zanga, fulfill masārang future la zanga kajipa chi ithumli mayālu da hāng. Revelation hi kapā tharan nana Revelation hi pālaga zangura da nawui ningli nana phaptāki akha hiya, Revelation is the celebrates the victory of God. Hili zangda khalei katonga hi pāmamānakha, Varivarāwui khayui awui victory chi ithumna celebrate sāmamān kajina kaji chi ithumli mamalaingasakngaimana da hāng. Ithumna Bible hi athang chapter ina kahānga 3 eina tangdawui alungli churches li address sā, 4 eina 5 chili kazingramwui sin chi rālaga Varivarā mang maningla taithat kahai yaonao chila rāzang, 6 wui eina 19 wui alung hiliya conflict kachungkha lei kajina. Hiwui conflict hi ithumna Bible chi pākha Varivarā eina Satan wui alungli, yaonao eina dragon wui alungli, church eina okathuiwui alungli, Holy city Jerusalem eina great city Babylon wui alungli conflict khalei. Kala kazingramwui bride kaji makham kahaiwui eina khayorva harlot chiwui conflict khalei. Jishu Khristawui aming eina akhaveili mark khamiwui conflict eina sāwui aming eina akhaveili mark khamiwui conflict. Katongwui conflict hi mathang mathang ithumna thei. Kha ultimately, hiwui atachan akatang chi khikhala jiakha Varivara hina khayui kajipa chi ithumna kathei samphang. Kala matailāk eina chapter 5 eina, 5 wui 5, 12 wui 9 eina 10 li khayang tharanva, hili hi kachangkhatta khayuiwui celebrate kasā, Jishu Khristawui khayui celebrate kasāna kajipa hi ithumna kathei samphanga. Chieina Professor Sweet hoda hiwui lairik hili expertise na ai. Vāshunglāk eina kathei ojā akhana hithāda lairik hiwui maram hili, "The whole book is a Sursum Corda." Shitkasanga Varebingna lifting up of heart. Shitkasanga mibingwui ning chi chuida khangkā khami, mathot khamiwui lairikna chi khiwui vang khala jiakha, khayuiya chi celebrate sāhaoda, khayui chi Jishuna kaji theikahaiwui vang eina, chithāda chikathā lairikna kajipa chi hānga. Khamatili, kala katangali, chapter 1 li zangsa. Ithumna Revelation chi kapā tharan ithumwui ningli leikhangasakpava, Revelation hiwui main focus chi khangatei maningmana. Kha Jishu Khrista hina kajipa chi ithumli theingasakngai. Chieina Revelation wui book hiwui haokaphok, thāda tui kathum chi, Greek tuili, Apocalypsis, Isu Khristo hānga. The revelation of Christ kaji. Jesus Christ. The Christ, Khristo kajipava, the anointed one, thao neomikahai Messiah. Chieina chapter 1 chili, chieina haophokda khalei hi, thākha Revelation hi khipāna reveal sāi, Jishu Khristana. Chiwui content chi theikhami Jishu Khrista kajipali mang maningmana. Book wui alungli leida khalei content hi khipāna reveal sā, Jishuna sāya kaji chi langmeida. Ana sāda khalei revelation hi khikhala jiakha Jishuna. Jishuwui tekhamatei, Jishuwui sāshap pangshap hi vāshunglāk eina ithumna theikahai chili langmeida hāngshokkhami kajipa hi ithumna hi kapāli kathei samphanga. Chieina thang ina hānghai thāda Jishu Khrista hili reveal sākhami hi chapter 1 hili khi sāmido jiakha, the first and the last and the living one kajipa hi first chapter li Revelation chili ithum kathei samphang. Chieina phongkhami Revelation wui lairik hi ithumna pāphoklaga, ara hāngkahai background chi ningli leilaga ithumna chukmajasa. Thākha lairik hiwui purpose hi khina kaji chān, ara mathang mathang hina haophoktāda khaleina. Jishu Khristawui phongkhamiya, marānkhamiya, mahākhami, chitheikhami kajipa chi, the revelation of Jesus Christ kajipa chi ana haophoka. Which God gave him to show his servants what must soon take place. He made it known by sending his angel to his servant John. Awui shokki chi Jishu Khristali Varivarana mi chi. Laga Varivarana Jishu Khristali mi chi. Laga Jishu Khristana awui kazingrao shichinlaga Johnli mivai chi. Laga Johnwui through eina leida khalei shitkasangbing chili mivai chi. Johnna hi kapitālaga, akhalatta hi kathāda athumli identify sākhala kajipa chili atungshong ithumna kakā tharanla chungmeida theira. Kha hili matailāk eina ana kapida khalei hi khipā mameikhala jiakha, athumwui kachot kachāngli ngaraichāda phungkhangaruma a china wa. Blessed is the one who reads the words of this prophecy, and blessed are those who read it and take to heart what is written in it, because the time is near. Atam hi nganaihaokida, pāmida khaleiya, lector hoya athumbing hili. Hili rālaga Bible pamla message akhala rāpāshokmida khaleipa chila, nganālaga kashāpa chila, hiwui phongkhamiwui kapābing, kashābing saikorali sokhami ngasāranu, jilaga aching chili, hili ithumwui liturgical formula akha eina, ana hili rāhaophok. Awui greetings hi, "Grace and peace to you from him who is and who was and who is to come." Jiakha hi Varivarali kahāng kho. Khare eina haokaphoklila, aruila khanao eina tang leiki kajipa Varivara chili ana shichinlaga hāng. Kakhaneli, "And from the seven spirits before his throne." Jiakha seven spirits jiakha seven different spirits pa chi maningla, kha Holy Spirit, the one who was ministering to seven churches. Church shinili minister sāda khaleiya Manglā Kathara chili hāngda khaleina. Chieina chiwui thichang chili, Jishu Khristali chuilāk eina hāngkālaga, ali designation kathum mi. Chiwui title chi khi, "Who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth?" Number 1 li, ningtonglāk eina shākhi kasāpa kaja, Jishu Khristawui earthly ministry chili kahāngna. Chieina arui ana kahāngda khalei hi Avāva Varivara, Manglā Kathara Varivara, Anaomayara Varivara, Trinity hiwui aming eina pāda khalei katonga chili sokhami ngasāranu kaji sokhami chi milaga greetings chi thāda mila. Ithum chonthangla Trinity wui maram kateo tamhaira, tammei pung apamei, tammei pung apamei, kha Bible li shichinna kajina. Chieina Avāva Varivara, Manglā Kathara Varivara, Anaomayara Varivarawui mingli, nathumli greetings kasāna kajipa chi ana hānglaga, ana hāngda Jishuwui maramli katā tharanva, thāda detail sāmeilaga awui title kathum hi eina, awungawui awunga kaji chila mi. Kathiwui eina ringshok khare kaji hi chang, Jishuna thilaga ringkashok hiya, khaksui shimānhaida manuikhuilaga, khanukkhuilaga resuscitate kasā chili kahāng maningmana. Kathi chang thihailaga, mi akhana ringkashok hi, ngacheikahai, transform sākahai akhana ringkashok chili hāngda khaleina. Laga a hi, ana hili kahāngpava chithāda first fruit kajipava, first born kajipava, pharākakhuipa maningla, awui preeminence li hāngda khalei. Ali mataikhamei khangatei maleiluimana, kala ringkhalui kaji awui eina haophok, khangatei khipākha mangāli maleimakho. Eina a hi katongwui khamungana kho kajipa chi hānghaipunglaga, chiwui thili doxology matailāk eina, chiwui mathang changli kharā chi doxology chi chili mention sāda leida. Verse 5 wui akatanga clause B chiwui eina haophok thuikahaina. Doxa kaji chiya praise kajina, logia kaji saying kajina. Kaji eina masot khamiwui tui kahāng kajina doxology kaji hiya. Chieina Jishu Khrista hili kathāda masotmi do, kathāda praise sādo jiakha, "To him who loves us and has freed us from our sins by his blood," chieina haophok. Ithumli athum, awui ashiwui mangā eina leishihaoda ningkhān ngasak kahaiya a. Leikashiwui vang eina awui ashee kathar eina ithumli moreiwui eina ningkhān ngasak kahaiya a. "And has made us to be a kingdom and priests to serve his God the Father." Laga chiwui, huimi kahai chiwui athei chi khi, jiakha na eina ili, Varivarāwui wungramli zangngasakta awui priest kasāwui privilege chi mi chimo. Ithum kachungkha privilege na da makhuitheimana. Hiwui mangāli lālaga laa kasā hi ithum kaikhava privilege na da makhuitheimana. Varivarāna somilaga khangatei apongwui vang maningmana, Varivarāwui wungramwui vang iwui khalei lan kachikat hi privilege na da makhuirarmana. Burden thāda zatthuihaowa. Masāmada masākapai vang, escape masāmada masākapai vang, katongana sāhaoda i mangathumkapai vang kasā thāda, masāngailāk kashina kha pressure chiwui vang kasā thāda, hi privilege na kaji makhui. Ithumwui mirinli aja kachichāwui talent, kachichāwui kathem thangkhamei experience shichinlaga Varivarāwui wungramli sheba sāi kaji chi privilege lāka sai. Ithumwui mibingna, chonthang ishi North East Choral Singing li introduce sākhami tharan introduction chi ina nganākha, laa sāki kajipa hili ithumna manganāranglakha, ali importance khami chi kathāda mido. President wui mangāli khanishi sākahaiya, Prime Minister wui mangāli akhashi sākahaiya da miphok de. China kahāngpava, Prime Minister pawui mangāli program akhali laa vākasā chi, that's a privilege kajina. President na apamli pamlaga, nana laa sāda khalei chi, nana hiya, ya, iwui tandi yotphunna da makhuila, honda awui kahaka status li yanglaga, ya, iwui kula khamahai da khui jide. Kha Varivarāwui shong kharā tharan, ithumna kachungkhana hi privilege na da makhuimana. Ithumna earn sākakhui thāda, kala hi sāhairakha ili chiwui aman chi miki kaji thāda. Na eina ili Varivarāwui leikashina awui wungramwui sharuk sāngasaklaga, awui mangāli otram khangatha hiya, nana physically, materially sāman chi masamphangluila, it's already a privilege. Ithumwui ningli chi chukmajalaga, Jishu Khrista chi khipākhala kajina ina hāngda khaleipava. Who is Jesus Christ? What a privilege it is for you and for me to serve at his feet. It is never a burden. It is always a privilege that you cannot earn. Nana chi samphangranla, ina chi samphangranla. Iwui khayākameikap kaji chānjamwui tui kho. Title ithumwui, title hi athumna kapi kasang tharan thāda lairiknao kateo pālaga kateokha kapiwui eina title khami ngavā sila. Ithumwui Vareshi otpam hili experience li yanglaga ministry chiwui vang eina title khami ngavā sila. Marakli mina kakapi tharan, doctor eina haophokra ka, reverend eina haophokra khala chi confuse sāsā kasina. Kha ithum Vareshibingwui vangva, thāda doctorate degree pa chiliya. Varivarāna nali tharkahai saint akhana da khuikhami. Kala chiwui Vareshi akha sāwui khayākashi samkaphangpa chi, china chuihaoda china ringasak kajina. Ithum kachung hi marakhali Jishu hi khipākhala kaji ngunlāk eina phaptālāk eina mavāshungakha, ithumwui ningchukli, ithumwui relationship li, ithumna khare khanao kahai chitharan, Jishu hi khareli marāzarmana. Chieina ana hili mathālāk eina explain sāmi chi, ithum hi priest to serve his God and the Father. To him be glory and power forever and ever. Ali, atam kachida pangshap chila awui sāranu, khayākakā chila awui sāranu, chithāchingranu kajipa hi ithum hāngra kho. Angayāla ina, issue Advent Christmas li kahāng, chonnang camp lila ina message ngateida ina romlaga, ana hāngda ina romlaga kahāng chi china. Jishuli Jishu sāngasakchinglu. Proholi Proho sāngasakchinglu. Ithumva Jishuli kashunga Jishu sāngasaklaga, hapta khangatei atamli Jishuli, Jishu apamli khangateili, Jishu apam khong mihai mihai de. Hunnakhali seihā kasā ngahānpāmilaga, hunnakhali kaphaning ungngasak chili, ya, Varivarāwui phālāka, chang leishilāka, sāsa pangshappai da hānglaga, otshot hi khiwuivang khala da pung pāphoklaga, ngahānkākhami chi nawui ningna matheikhavā chitharan, Varivarāli makathei khanongna rithuihaowa Jishuli. Maipana rithuihaowa Jishuli. Pāng khayangpana rithuihaowa Jishuli. Ithumna ningkhamong lungli, nurkhanharwui lungli, Jishu chili Jishu sāda, Amen. Nana chuimataiching e, nana pangshap khalei shon e, na hakkhamahā Varivarāna kaji hi, nawui mirinli machithei, iwui mirinli machitheimana. Nawui kashan kachon khangavai chi yanglaga, Jishu hi hakmahāna machitham. Nawui kashak kazā chi yanglaga Jishu hi hakmahāna machitham. Nawui tuimatui, nawui ambition, nawui kathuk heart's desire chi khalang zanglaga khayang tharan, Jishu Khrista hi hakmahāmeikap kaji makhaning thai. Chiwui pamli khangatei hai hai, hai hai chida, pung makuda mati hi mangachānglākmana. Waking hours ithumna leida khalei pung 12 hi mangachānglākmana, khiwuivang mangachāng, okathui otli mangachāng, Jishuwui sharuk machānglākmana. Revelation hili, John li hāngrālaga Jishuna matai emphasis sā kaji, Varivarāna invitation hai Jishu khipākhala kaji chi. Shālala shālu, theilala theilu, mathingla mathingmilu ji. Laga chiwui acclamation follow softly, "Look, he is coming with clouds, and every eye will see him, even those who pierce him, and all the people of the earth will mourn before him. So shall be it. Chithāranu, amen." Chi khilo chithāranu jiakhava, Jishuna mayāli tonglaga rālei. Mayā chi khilo, tuiwui mayāli kahāng maningmana. But the glory of the presence of God. Varivarana khaleipawui tekhamatei chi chānjam sālaga shichin jida. Jishuna mayāli kharā chi, Varivarawui tekhamatei china mayurlaga rāki kaji chi hāngmarāmi. Laga hiya, mi katongana physically amik eina theira chi. Laga hi historical event sāra chi. Thotsanwui kachangkhat imagine sāphāphā kaji maningmana, mitmang sāngasaklākmara. Hi thāda historical fact, occasion, event akha sāra chi. Chieina Jishuna kharā tharan hili kahāngpava, mi kachungkhana kathei chili, ali kacheina rungkathatbing chila theira. Laga mi kachungkhana chapra. Chithāranu. Chapranu. Maramva, Jishu chi Jishuna. Nana Jishu hi Jishu maningmana. Jishuwui leikashili nana matheikhami. Jishuwui pisāli mahengkasang. Jishuwui sokhamili nana sakta makhuilaga, chithang nana Jishu Khrista chili kathei tharan, huinā kahai chitharan, nana kachap chi, chapranu. Amen. Chapngailāka. Kha mi katonga Jishu chili theilākra chapra kajipa chi hili hāngtāda leida. Laga Varivarana, hipa hi, Varivarana ana, hili kahāng hi, "I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the mighty." Eina tangda alung hili, ara ithumbingna Jishu Khrista hili Trinity eina greetings mihailaga, Jishu Khristawui ministry hi khikhala kaji hāngchitheimihailaga, ana leikashiwui eina ithumli ngatangmikahai vang, ali chuilāk eina masotkhami, kala ana rāluiki kaji hāngkhami, Varivara hi khipākhala kaji chi mathālāk eina hili hāngtāmikashina. Laga aching chili ithumna pākatā tharan, nganālu hiliya, awui ashinābingli athang eina hānghai hili address sāda lei. "I, John, your brother and companion in the suffering and kingdom and patient endurance that are ours in Jesus, was on the island of Patmos because of the word of God and the testimony of Jesus on the Lord's day." Kaja Sunday. Prohowui zimiksho Sunday lina. Aja katā Sunday zimiksho hili, Varivarawui manglāna ali rākapui chitharan, ali kapilu da hāngkahaibing china ana kapilaga awui chināo ngarābing kahāngli, nathum eina ithum hi company akhana. Nathumwui kakhāng, iwui kakhāng ngaraichāya. Nana suffer sāda khalei, ina suffer sāda khalei ngaraichāya. Athang ina kahāng Domitian kaji emperor hina Nero na rekakharek thāda, malāk eina shaokathat sākathat chi history li mazanglala, emperor worship hi compulsory sākajina hi. Chieina emperor worship hili, emperor hiwui statue chimang semkhuilaga, mi katongana khokharum chi, ali mikumo sāda khayākashipa mang maningla, athang Jishu Khristali mikahaiya title kathumwui sharuk hi emperor bingna hili ningchānga jida. Chieina athumbingli, amu chili athumna pamngasang khokharum tharan, ya, Proho, Varivara da hoki jibo. Our Lord and God da address sāi jiko. Mikumoli Proho, Varivara jipaila, God chi small letter eina shichin sālala. Kha chiyākha chuida Domitian nala claim sākajina, i chi china, ili khorumki kajina, da makhokharum mapamkasangbing chili, ru, ru, ostracize sālaga, kachot kachāng milaga, identify sālaga, rekakharek chili John na kahāngpava, ina phungda khalei hi, nanala phungda lei, ithum katonga hi ngaraichāsera kajipa chi, athumli address sāhaiphunglaga, ana hānga, ali akhon akha panglāk eina vaorai chi achak matheiranglaga. Laga akhon china vaorālaga, hāngda khalei tui hi scroll li, lairik chi asān eina, hithāda, kapisanglu ji shimo. Hi kapitāsālu kajipa chi. Laga kapilaga church shini chili, Ephesus kha, Smyrna kha, Pergamum kha, Thyatira kha, Sardis kha, Philadelphia and Laodicea. Hibing hili chiphun vāmilu ji. Chieina Johnna akhon chi sālaga, akhon chi vak chili amai ngareikhavā chitharan, ana khi tei, "When I turned, I saw seven golden lampstands." Ashiwui framework na thāda. Hili thaowui shong shini thei shimo. Kha thao shong shini china khamatai maningmana. Thao shong shiniwui alungthungli nganingda khalei pa china khamatai eina da vai. Kha ana theikhare pa chi, awui attention li capture sākhare pa chi, chiwui thao shong shini chi ana kathei samphanga. Laga chiwui ngachaichang chili miwui naomayara kathā akha. Hi athang ina kahāng Danielwui chapter 7 kala chapter 10 hili, hili ngaruilāk kahai tuibing chi sangmida lei. Chili sangkhamiya Varivara, miwui naomayara chi, miwui shape form eina zang kajina. Kha miwui shape form eina zangsālala, a hili munlāk eina khayang tharan, awui kashan kachon chi kachar eina thuilaga, ara pheiching tāshunglaga robe kasāng khangavai chi ana thei chi. Laga awui sāshi sānei maningki kajai dei. Hili athumna hili kachon nei katā hi, hipa hiya awunga, pāngmon, kala divine judge, judge bingna shikachin sāri ayur akhana jida. Jishu Khrista hi kachangkhat ali yangsa jiakha, a hiya awunga lākasei. Pāngmonla pāngmonna. Bichar kasā pa chila a papamma. Awui sāri chieina ali chili saksailaga, awui kui charshi haowa jimo, vat haowa ji. Kala horam thai jimo. Awui amik chi mei kachui khamaling thai jida. Chieina awui aphei chi pitharai meili rui khamaring thāda, awui akhon china kaching khangashum tara long katā thāda, akhon chi chuilāk eina awui amai chi khayang chitharan, hormatainaoda ngachinai jida. Chapter 6 li kakā tharan, Jishu Khristali mazangrang kaji, Varivarali matheirang kaji mibing china chiwui kahor china yamlaga, khalei khalei otla ngalungla thingli ngathummilu, chili matheingasaklu da yamki kajiwui azak amai chi. Isaiah 53 li Varivarawui rao sāda kazangpa, gospel li humble sālāk eina rāthikamipa Jishu Khristawui azak eina ringshok kahaiya, ngacheichang ngachei kahaiya Revelation wui Jishuwui azak hi ngateihāng kahaina ara. Awui ngachei kahaiya, kazingramwui tekhamatei, mikumowui tui eina chānjam sāda makpeiya azak chi ara hili phongshok haira. Chieina azing chili ana hānga, ina chi kathei chitharan chang, i ngacheenaoda kathi thāda, iwui apheili i konglui sanghaoda, i kathi thāda tāsanghaoda, khisāda mangachira. Ana pamda khalei apam hi arui aruila phasāwui shong einala u kakhanang kakhanang pamlāka. Katharan shaothatni khala da matheimana. Mi eina khuishok hailaga ngazak yangkahai apamli rekkharekda khaleina. Awui mangāli rimeida, arama ithumna Smyrna wui chapter 2 li kakā chitharan, next Sunday ithumna matuingarumra. Antipas kaho mipā hili Jishu Khristawui mangāli mashunglāk eina sākhi kasā vang eina, ali kuirang kahaina, ali shaothat kahaina. Hi shokmamānda khaleina, katonga hi mikumo akha sāda ningli zang, kala manglā china rāchipuilaga Varivarawui Jishu Khristawui kakashunga azak chi kachithei tharan, kathi thāda pamzanghaoda. Kha Jishu Khristana leishilāk eina ali yāpāng eina zangsāchilaga hānga chi, mangacheealu, yanglu, iya katang mavaila kharinga pā shina. Kathila, kala chikhurwui chābi chi, kaja authority chi iwuili khaleina kaji pā chi ana hānga chi, i thihairasai, ara i ringhaira. Hiwui Revelation wui lairik hi kakhanang kachot samphangda rekkakharek samkaphanga mibing hina, arui arui manglā eina phasāwui conflict wui alungli, phasāwui khamungbingna khayui thāda rekkharekpaiwui shongfali zatda khaleilakha, ringshok kahai mathiluiki kaji khamunga, awungawui awunga, Varivara Jishu Khrista china history wui khamunga sālaga, shokki kaji katonga eina theikhavā a chi khipākhala theikachakchaklaga, arui nana khāngda khalei, chotda khalei chi khayui zangngasaklu. Laga Jishu khipākhala kaji pā hina, awui sāshap pangshap hina, awui mangā eina samkaphangbing china chongngasaklu, matungngasaklu kajina. ithumwui focus chi chili vāngasakngaida lairik hi kakapida. Chieina khanaowali 19 eina 18 li ana kahāng pam. Write therefore what you have seen, what is now, and what will take place later. The mystery of the seven stars that you saw in my right hand and of the seven golden lampstands is this. The seven stars are angels. Thākha chili ngathumkahai maleilui. Thāda theihaira. Kazingrao shini. And of the seven churches, and seven lampstands are the seven churches. Church wui lungli Jishuna nganinglaga, ana shikachinna kazingraobing chila leilaga, chiwui alung chili machiluilaga tangmavaila mungda khaleiya, thikahaiya yaonao ringshoklaga bichar sāki kaji pa hina, ithum katongali nganingrumlaga, ana matuimida khalei, chitheimida khalei. Kayākha mansak do, kayākha hakmahā do. Khanaowa Sunday li Jishu Khrista hithāda matuimida khalei Jishu Khrista hiwui kaphaningli, okathuili ana ngaringrumda khaleiya kharinga churches bingwui mirinli khi reilan khala? The essential characteristic or qualities of a living church in the present age khikhala kaji pa chi, ithumwui shong eina maningla, Jishuwui shong eina reveal sāmira de. Chi Tangkhul Church Delhi li leika malei, ishi church li leika malei kaji pa chi, ithumna yanglaga tamvāki kajina. Kha achuwui revelation hiwui first reveal sākhami chi khikhala jiakha, Jishu hi Alpha na, Omega na. Kala Jishu hi the living one, kharinga pa china. Kathi Varivarali makhorummana. Nawui kachot, nawui kakhanang, nawui sitkafu, akhama khi shokra da matheikharar, nawui kakhanang hi kathān ngasāmra khala khaksui kathā makatheiwui lungli nana struggle sāda khalei hi, kharinga pa china chiwui history chi control sāya. Kharinga pa china final bichar sāra. Kharinga pa chili na ngarumkahaina. Nawui mirin, iwui mirinva privilege de. Chieina achu hili pam mamānlaga, i hiya privilege sālāk kahai Vareshina chang. Kala Jishu Khrista ili privilege khami pa hiya, khare pa, khanao pa, kathi ringshok kahai pa china da ningli phaninglaga, ning masuitālāka se kaji pa hi nathumli kasatsangngaina, Varena somiserranu.